ikaze makuru mashya hari nuko AFC M23 na FDLR ngo bafata ibihano na Amerika naho FARDC irakataje mu kwigarura ibice byarigaruwe n'iyi mitwe mu gihe imirambo 5 na ADF agejejwe igomba gushyingurirwa Karabayi. Reka duhere hano ngo muri Kongo Amerika afata ibihano abayobozi ba M23 ndetse n'aba FDLR bazaze guhungabanya umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Leta zunze ubumwe za Amerika ngo afata ibihano abayobozi bari mu mitwe yitwaje intwari ko mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ishimangira ko ikomeje gushyigikira inzira y'amahoro no guhagarika ibikorwa bikomeje guteza umutekano muke muri karere. Ku ruhande rwa AFC M23 ngo afata ibihano yitwa John Imani Nzenze ushinzwe ubutasi muri uyu mutwe. Amerika kandi ngimugaragaza nk'umwe mu bayobozi bakomeye cyane ba AFC M23 kandi gukorana bya hafi n'ubuyobozi bw'uyu mutwe. Ku ruhande rwa FDLR ho ngibano byafatiwe yitwa Gustave Kuwayo uzwi cyane nka Colonel Sirikofu uyobora ishami ry'ubutasi n'ibikorwa byihariye muri uyu mutwe ukora muri Burasirazuba bwa Kongo. Minisitiri w'Imari muri Amerika Scott Bessent yatangaje ko ibikorwa by'imitwe yitwaje intwari bikomeje guteza ikibazo gikomeye cyane cy'ubutabazi n'umutekano muri karere ashimangira ko Amerika izakomeza gushyigikira inzira igamije kugarura amahoro gusa. Amerika kandi ngo asabye Kongo gukomeza kurwanya imitwe ya FDLR n'imitwe yose ifatanyije nayo mu gihe asabye u Rwanda gukura ingabo n'ibikoresho bya gisirikare biri muri Kongo ndetse no guhagarika inkunga yari yose nga AFC M23 nkuko biteganyijwe n'amasezerano y'amahoro ya Washington abaye ukuboza 25. Ibihano kandi byafatiye bane bavuze ngo bivuze ko imitungo yabo yose iri muri Amerika cyangwa se igenzurwa n'abanyamerika ihagaritswe kandi ko babajijwe kugirana ibikorwa by'imari n'ibigo cyangwa se abaturage b'abanyamerika. Iki cyemezo kandi kije mu gihe imirwano hagati ya M23 ndetse na FARDC n'indi mitwe yitwaje intwaro ikomeje mu ntara Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'Yepfo abaturage bakomeje guhura n'ingaruka zirimo impfu guhunga ndetse no gusenyuka kubikorwa remezo byabo. Ngaye ngo ukorera ko numva kabaye dusimbutse gatongo muri Beni ngimirambo y'abantu batanishwe mu bitoro bya ADF yajyanywe Bokiya n'igisirikare cya FARDC. Imirambo y'abantu batanu ngo bwa polygamy bivuga ko ngo yishwe mu bitero byagabwe n'umutwe wa ADF ngo bayifashe kwa kabiri cyane mu gace ka Bokiyene mu ntara Kivu y'Amajyaruguru ikabajyanywe na FARDC. Amakuru aturuka muri kano karavuga ko ngo imirambo ajyanywe akoreshejwe imodoka za gisirikare jipe za FARDC ngo mu rwego rwo kugeza igomba guhabwa imihango ijyanye no kwishingura cyangwa se bakayishyiriza ba nyirayo bakayimenya. Izi mfu kandi zivuga ko bazarabereye mu bitero biherutse kugabwa n'inyeshyamba za ADF umutwe maze igihe ushinzwe kugaba ibitero ku basivile mu bice bitandukanye bya Repubulika Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bwaho cyane cyane rwose muri teritwari ya Beni. Kugeza ngo nta miberemeje ku mugaragaro n'inzego zigenga kubijyanye n'ibi bitero ndetse ngo igisirikare cyangwa n'ikiragira cyo gitangaza kirambuye kuri ibi byabaye. Ni mu gihe kandi umutekano mu bice bimwe bya Beni ukomeje kuvugwa kuba muke abaturage bakunze kugabwa ibitero bitandukanye kukirwa n'imfu ndetse no guhunga kw'abaturage. Abaturage kandi mu gusaba gukomeza gukorana n'inzego z'umutekano ndetse no gutanga amakuru ku gihe mu rwego rwo kwirinda ko ibitero nk'ibi bikomeza kubaho. Ngaye ngo ukora dusimbukiye Warikare ngo buhimba yigaruye na FARDC ndetse n'abazarendo nyuma y'imirwano ikomeye cyane. Agace kabimba gukora muri groupe mabara wa muri Yungu muri teritwari ya Warikare muri Kivu y'Amajyaruguru ngubwo ukasuye mu maboko ya FARDC n'abarwanyi b'abazarendo nyuma y'imirwano ikomeye ngo baje n'ingabo za AFC M23. Rwose numva ko AFC M23 bayikubita areba inzega bakanigarura gace ka Buhimba. Amakuru aturuka muri kano gace avuga ko igitero cya FARDC cyatangiye mu ijoro ryo ku cyumweru imirwano ikomeza kugeza ku wa kabiri tariki 2 Kamena 2023. Nyuma y'imirwano ngo AFC M23 kubita areba inzega isubizwa inyuma iva Buhimba. Ngabarwanyi ba AFC M23 basubiye Kirongo hafi ya Kasopo muri Masisi aho biravuga ko ngo FARDC yakomeje kugaba bitero mu gitondo cyo kuri uyu munsi. Ibyo bitero kandi ngo byari mu rusaku rw'imbura ziremeye n'izoroheje byamaze amasaha menshi cyane rwose. Kugeza ngo kano gace kabimba gukara maboko ya FARDC ndetse n'abazarendo mu gihe amakuru avuga ko muri kano gace ka Kirongo aho AFC 23 kambitse ho rwose ngo akiri impagarara n'imirwano ishobora gukomeza cyane. Umutekano muri kano kare kandi ukomeje kuba mukeya mu gihe impande zihanganye zikomeje kugerageza kugenzura ibice bitandukanye bya Wareka ndetse na Masisi. Ngaye ngo ukora ngo niyo makuru twari tubafitiye icyo wasagana ko AFC M23 na FDLR ngo bafata ibihano na Amerika mu gihe FARDC ngo ikataje mu kwigarura ibice byarigaruwe n'iyi mitwe na imirambo 5 ya ADF ngo ikabagejejwe igomba gushyingurirwa. Urumva rwose ko AFC M23 bayikubitare inzega ndetse bakisubiza agace ka Buhimba ndetse ngo n'abasirikare bamwe batandukanye ba AFC M23 bagafatirwa ibihano na Amerika kugeza ubu ngo nta burenganzira bafite ku mitungo y'abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse ngo nta no munyamerika n'uyu numwe yemerewe gukoresha imitungo yabo. Naho ngo ADF afusha abantu bagera kuri 5 bose bicwe na FARDC ndetse FARDC tibana n'umugande bakubita mu modoka irabazaniza imirambo bagomba gushyingurirwa irangije ribahereza rwose kati imodoka za Jeep rigendera. Ngango kora niyo makuru twari tubafitiye kuri uyu munsi nakagaruka nyira cyari mwinyabare Obedi Kama Kawida na ingi ni Obi Time News waruteza amatwi. Obi Time.